Ke Dumela usi. O ka ma o teng. ha go gatle ke moetuwa Mme o batlang eo. Hai, tikilane ya tenena hle. mantwa o batlang hantle kontwetse. Ke nna tikilane mme. Ha ba eta seno sa o lekana mosadi se gwale. Ke kopa go tlo ntlhompe. Ke kopa go tlo ntlhompe. Le nna ke tle go hlompe. Ntse ha o tlo tla o mpitsa ntho ntse o mpitsa yona ka pela ngwana wa hao. Ha ba itlile o ka ya fatshe hakalo. Nka ya o feta. Empa ka bana ke tlhompha ngwana. Ke kopa go meskre ba risa mo. Wa tswa o sebete. Ha ba wena o tla ka tlhompho ho nna mo. O se twa go fela o ntlhompela ha o nkokotela mo o batla go nna ke tla go fa tlhompho. Sha ba mkubeta go njetse mo. O tlosetse dipampiri tsa ka strateng mole. O etswa? Se ka gana go etswa. Ke rena o tlosetse dipampiri tsa ka mane strateng. Bana ha ona motho ma ka di tlosa ntle le wena. Nna ka tlosa dipampiri. Ke tlile mo ke batla go tlo ntsetsa gona o di tloseditse. Lapsi, e se ka ba o tsule dikausi. E se ka ba o tsule dikausi. O la mpona nna ke tlosa dipampiri. Ke ba di tlotswe ke ma. Ke hae ba di tlotswe ke ma ntle le wena. Mo go dibete ha ona motho e mo motse mona mo ileng gore ena a ka ba le sebedisa go tlosa pampiri tsa ka ntle le wena. A ke go bona jole ke tla ka ntho tse le go wena di a o hlola. Jole ya o hlaba taba eno o suaka. Matiselo se ka ntwaela. Se ka ntwaela matiselo hle motho a modimo. Go wa twa ha o kana wa tla ntwaela mona ka. Nna ke muting. Wa tla twaela ke mosadi e mong. Ha o le ka pela ngwana ka. O etsa ntho tse fatshe. La matiselo ntse go thiba. Ntse go thiba. Ke manga itseng wena. O tsama ntse o mmala bisa ntho di seletse tsa ho motseng wa ka. O sa ka batla bua le nna. Mmele me matese. Mosele ngwana ga ke batla o tswe ka rata batseng. Go betse mme wa ka. Ha ona motho tla o ya teng go betse ka pelo na o yempe. Wa tswa ke matiselo. Ke ipotsa ona mogadi o imametse ka mo. O ntsa ka mme wa hae o tlo tlang ka mohlala wena o ska le tlantena matse o ntse iketsa je ka pela hae jalo tse wa ntlha ka ngwane o tlo ntlantsha o feta o tlo tla ntlantsha o feta hobane mampakise wa tshabela nga sa tsebe tatae ke mone mane a ntsa sena le ngwane wa ka ena ke tsebena 100 ke sena o tla le mosola ho fitla ke askis matisol fa sa ntja hao e tloe ngwane ngwana wa ka o monyane e ntse o kala ka tsa fela matisol se ka nkala ka tsa fela se ka ba nkala ka tsa fela mose a go mo gwetse nnete mose o tloelana le tso ke motswalla bua ka ba ka feng na ke tse wa dutla wa bona ke re mateselo e tsetsa ngwane wa masekwane pa itseng jole ke yena o a lelega o ya hohle mona o sa mathabaneng ba ka jwale ha se o ka moela o mosele ska ntla ka baneng ka ngwana ha o tswa ska ba nketsa jwale teselo ska ba wa hlanya o ntse a tloana la butio ka mabaka feng tanki modimo bonyane nna lona ho la le ntho e lengwe re dumelanang ka yona e tsa bonnete ba ngwana wa ska nna kena le bana ba ka mateselo hore nna lona re utlwana a go ke lo bua le tsamaya o mo buetse go hela ke tla mo phoqa bohloko o se le ho jwanye wa tshabang ga tla ntloela mo seng hakana wa bona mosele ke nyakanya ka hawe o tlo ntloetsa ka mosadi wa jwala le mampokisi no e ba renkeng e ke tisele hai Would you ready,